Makna perayaan HKBP Serpong tahun 2025 ini adalah untuk membangun kebersamaan, mulai dari anak-anak, orang dewasa, orang tua di HKBP Serpong, dan juga momen untuk membangkitkan semangat persatuan, persekutuan di seluruh week dan di seluruh kategorial. Ya, kita berharap melalui Parahyon tahun 2025 ini kualitas pelayanan di gereja kita semakin meningkat, dan tidak hanya kualitas, persekutuan jemaat juga semakin baik dan menjadi stimulan daripada yang dilakukan oleh Parahyon ini, supaya merangsang, membiasakan diri aktif di dalam setiap kegiatan. Banyak sekali ya perlombaan di tahun ini. Di awal April kita sudah awali dari kegiatan launching Parahyon yang menurut saya cukup meriah, lalu dilanjutkan dengan rangkaian kegiatan Paskah. Dan berikutnya nanti akan banyak perlombaan, baik perlombaan olahraga, seni, antar week yang akan kita lakukan. Ada festival core, vokal group, olahraga ada volley, futsal, dan lain sebagainya. Mungkin yang bisa saya sampaikan, di setiap perlombaan akan ada hadiah bagi pemenang 1, 2, dan 3, dan kita akan menghitung klasemen pencapaian setiap week. Jadi nantinya kita akan tahu week mana yang mendapat nilai tertinggi dari seluruh perlombaan, dan yang mendapat nilai tertinggi nantinya akan menjadi juara umum Parahyon tahun 2025 dan akan mendapatkan piala bergilir. Jangan kendor, menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.
ni Tuhata, tapukka ma perminggot terima kasih sadarion, tapuji ma Tuhata, marede ma itu sebuku ede nomor 815 ayat 1 tulu.
goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todri parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Mar suara olopolo mahamu pabuahon, patubegehon hatei, pasar hamu may rodi ujung ni tanoon, dok hamuma, nunga di palua Jehova na poso na si Jacob, marolopolop tu batama ho, ale sadok tanoon, edehon hamuma hamuliaon ni guarna, marmulia ma bayan hamu puji-pujian na, haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso tudosan. Holan ala asini roham sabingdo. Ubay na tabenhami marpungu di jolom. Marsada ni roha martangiang tuho. Di parwagawe hodo di bagasan hatam. Molo adong dua manak tuluhala marpungu marhite-hite guarmu. Lehonomu do na pinangido na sida. Ale Tuhan, pasau mabagabagami, tangihon ma pangiduan nami, lehon ma natau hangulon nami, lehon ma dihami sa leleng dihasyanganon parbinotuan dihasitungan mi, dohot hangulon sa leleng na marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Mari dimeta sebuku ede nomor 780 ayat 1 tabak 4. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion iman na tersurat di Matius bidu 20 ayat 22 songonon ma padhona. Ay jaloon muna dos saluhut nasa na pinangido muna di tangyang muna anggo na porsea hamu. Ido sahana at tongra mangido gogo mahita siya Tuhan debata. Tuhan debata saya berbukui mengamin mengulang membab batik mi. Amin. Mari dimeta sebuku ede nomor 610 ayat 1 2. Alleluia.
Tatu poti madosata, tuadupan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hamin di jolom martangiang tuho, dada mga asagon hati koran nami, na mga sahon asiniroham na gudangido, se asima roham, mirahami sadok bangso nami. Se sama dosa nami sa luhut na, se sungguli marohanami, asamu marohanami, dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami si Panguluhami. Amen. Baga-baga ni dewata, taringot Tuhan sesan ni dosa. Roma hamutuau, asa malua todimuna, ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit bungadap-dap potardo bahenok kusongon itak nak perara songon abit hasubba gabe songon hapas do muse ha sangapun madidebatan gijang. Amen. Mari demete se buku ede nomor 616 ayat sada. Tatamingihon ma hatani debata nagewit turpuk epistel di menggutta saderon ima nanienet sen ulaw ni apostel biddu saplonom mamuk kami sen ayat 10 sia satu ayat 34 tajahama marsika soring alai dung di ida iduk semangi naso adongbe panganon si Rimon sian paruponi ditakup nasirama si Paulus doh Silas disarat matuonan tujolo ni akka pangarajai. Diberitahu do adat naso jadi seoloan manang siutonon nami ay halak romdo hami. Jadi dung leleng dilisingi tidak buma nasira tuhurungan tidak ma si jaga hurungani mengaramoti nasira si tutu. Alai mariak tong ngabur ngini martangiang masih Paulus do Silas memuji debata
dipatangi-tangi akka natar hurunge. Gawe tersunggul masih jaga hurungani, jaludung diira, talak dope akka pitu ni hurungani, disita mapudangna, naing manikot, ay diripu, naung maporus akka natar hurunge. Jadi dipanggil mapalito, dungi marlojong maibana tubagasan manukap tujolo ni si Paulus doho si Silas uhut akka dot. Jadi duduk nasidama hapor siay ma Tuhan Yesus asamalua ho dohot isi ni bagasmi. Jadi manikur lalap ma nasida burngini diburi ma bogas ni lising-lisingi dungi pitur tardiri baybana ro disude nasa nasida nasaripe. Ido sahakna martua do akan natumangihon hatani debata jala no peopsa. Amen. Mari dimai itu sebuku ede nomor 710 sara ayat 3 sak 4. Koma hapor setei songon na hinadidak kon nirungat tasapor seaon disadok portibion rak mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna seterusan na tumapalangi do tano au porsea Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadei iman itu si Maria nagabagabe seto di perbadia andora sobubuhan hidup tuhata na tumau na berni di penghukuman ni silatus
nama terpakat lebana di benar silang na tuat tu bonoturu tungitanom na mangulu di arah patuluhon nama naik tu surgo lau hundur sam di bata Jehovah amane berguna setursani di sini bana memamulak suku tanoon mamhumi halak na mangulu rohot namate persea itu di Purbadia dan ada usaha huria nabadia huria kepada Kristen akan nabadia doh dia sen dosa doh dia teh nama doh mulak mengurus suku doh yang ulun sudah amin. Tapi gema puji-pujian sian kor NHKBP.
Tabigema tikting ni huriata. Parhaladoha kay Serpong, pasahaton, selamat hari Minggu, jala selamat, madohoti parmingguon di bagas joro, dohot na patopahon parmingguon di bagas taganuk marsada-sada. Laus suhutma pasahaton na misian parhalado, selamat ulang tahun turuas ni Huria, namar ulang tahun ari hatu tubuh, dohot namar ulang tahun parsarepeon di mingguon. Diramoti jala di pas-paso tuhata mahita saduhutna. Parjolo, goar ni Minggu. Sadarion Minggu 25 Mei 2025 masuk mahita tu Minggu rogate. Rogate lapatanna martangiang psalmen bidono plonom ayat 20. Tapi Minggu sadarion ima mananyakon hasonangan ni huta. Paduahon dadana natubu. Di hari Selasa 20 Mei 2025 di Basa-Basa Tuata dosada dana bawa tu keluarga amang Paul Putra Purba inang Hana Sintia Boru Sitorus nomor register sada tolu 2 tolu wik Nasaret hipasdo dana hinang natorasna pateluhon titing parbagason titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ima Erikson Posmanop martua silalahi ruas ni hagai Serpong rasa Serpong yang nakoni amang marjuke silalahi nahinan inang jenis mencuntak wik Patmos dohot Helga Lapenia Eunike Ginting ruas ni hagai Serpong rasa Serpong borunya amang Jumintar Obed Ginting inang Herlin Elizabeth Kaban wik Perserahan. Paso-paso para bagason dipatuh pada hari Sabtu 31 Mei 2025 pukul 07.00 WIB di gereja HKBP Serpong, Resort Serpong, Papaton. Ruas Nataba, Mamuk Kasadarion, Minggu 25 Mei 2025, nungga di Jalo GP Ruas HKBP Serpong, ima keluarga Amang Mikael Agung Sanjaya Siagian, inang Jessica Aprilia Boru Nababa, nomor register 13 Suada Tolu 2 Pitu. Pida sian HKW Perdamaian, Resort Perdamaian Distrik 10 Medan Aceh, masuk wik Pitesda Nasida nunggu dipatat dahon parmingguan pukul 2 aluna sugut. Palemahon maka tidakon haporsiaun khusus. Di hari Minggu Sadario 25 Mei 2025 di parmingguan pukul 2.00 WIB dipatuh pahuriata do acara maka tidakon haporsiaun khusus tu tolu halak ngatongon di bagasan Parmahanio ni Huria. Paunopon pasat ulos holong turuas nama umur 70 tahun. Di hari Minggu Sadario 25 Mei 2025 di parmingguan pukul 11.00 WIB patu paun ni Huria tado acara pasat ulos holong tutulu halak ruas ni Huria nama umur 70 tahun. Papituhon bahasa rena kaya Serpong. Dalam patulusan sakapnya kegiatan retreat NKRI Serpong tanggal 5 1 tanggal 7 Juni 2025 di Bogor Jawa Barat di patopan apa sebelum HKW Serpong do bazar penggalangan dana di tanggal 10 sada Sabtu lalu 25 Mei do sada Juni 2025 di Sudi Parmingguon pukul 00.00 10 sada 00 do 10.00 WIB. Dana na tarpa pungo pakeo nasida ma laho manggohi kebutuhan dana di acara retreat NKRI Serpong. Pawaluhon jadwal ujian katekisasi sidi tahun ajaran 2024-2025. Di hari Minggu Sadario 25 Mei 2025 pukul 14.00 1 pukul 16.00 WIB dipatuh pada ujian tertulis tuaka par guru malua tahun ajaran 2024-2025 maringanan di ruang ibadah HKP Serpong. Pasiahon sumbangan Holy Bible. Huri HKP Serpong majalo sumbangan sian NN Ima Holy Bible New International Version kodamna 57 eksemplar tuaka par guru malua dohot pangajari. Mauliate ma tu keluarga na manubang
Saila pertabama akka paso-paso ni tuhata tunasida pasapuluhon perayaan Paskah Raya KBP sewilayah Jawa 2025. Dalam rangka perayaan Paskah Raya KBP sewilayah Jawa 2025 Nadi Patupa di hari Senin 26 Mei 2025 pukul 00.00 WIB saha tuna selesai maringana di gedung Jakarta International Velodrome Rawamangun. Borhat do padita resort dohot padita fungsional rap dohot aka utusan ruas madohoti acarai. Pasapul sadahun ibadah tim doa kayak Serpong. Di hari Senin tanggal 26 Mei 2025 pukul 10.00 WIB marhite jum di patu pada ibadah tim doa kayak Serpong khusus menanyakan aka ruas ni huria nama kirip hambalumon sian aka parsahiton. Hukokon hamima aka ruas dohot parhalado ni huriata madohoti ulau ni pasapul duahon pakobasion pertanyaan uik patu paune huriata do pertanyaan uik masuk pukul 20.00 WIB hari Rabu tanggal 20 Mei 2025 WIB betani tuan rumah keluarga Amang Alan Martin Manurung Inang Deborah Pengaribuan, keluarga Mang Berman Hudagalung Inang Petrawati Marintan Syahan, keluarga Inang Nyonya Andiana Sinaga Boru Huta Barat. Wik Efrata, keluarga Amang Marjoni Nebaho Inang Saria Mardame Sidabuke. Wik Judia, keluarga Amang Karotama Depatriowan Bernandus Naibaho Inang Kristina Erawati Limbong. Di Wiksion, keluarga Amang Edward Maringan Parningotan Simamora Inang Veronica Lady Sheba Sihotan. Pasapul tuluhon Parningon pesta Parningotan Hanana itu hatta Yesus Kristus. Di hari Kamis tanggal 20 Mei 2025 Gereja HKP Serpong Patopahon Parningon pesta Parningotan Hanana ini Tuhan Yesus Kristus. Parmingguon di Hobason di pukul 06.08 Sapulsada dohot 10 WIB. Parmingguon sekolah minggu di Hobasi pukul 08 WIB. Jala Parmingguon remaja di pukul 10 WIB. 14 doa subuh. Pada paun huriatama ibadah doa subuh di hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 pukul 05.00 WIB. Maringanan di Gereja HKBP Serpong. Nagabe hasuhuton di doa subuh on ima wik Jerusalem wik kanan dohot wik Sion. Ibadah doa subuh di uluhon padita Lucy meliati panggabean. Pasapul 5 hon pilihan khusus. Di hari Minggu tanggal 1 Juni 2025 di Ganu Parmingguon di patu pada 2 hari papungu pilihan. Pilihan Parjolo manang aplop na balau tuhuria dohot pusat. Jala pilihan paduahon aplop na kuning laho mengurupi dana pembangunan huria HKBP Serpong. Pasapulonapuan nang naparpudi padidion nabadia. Naik di patupa padidion nabadia sudah dana di hari Minggu. Sada Juni 2025 di Parmingguon pukul 20.00 WIB. Tu akan atoras nanaing mabuan yanak konasida tu padidion nabadia boima pabuahon tusin tua di wik nabe laho pasuraton aka yanakonna aka syarat padidion nabadia boima dijaha dititing naung disagihon merhite WA grup wik. Pendaftaran ditutup di hari Kamis tanggal 20 Mei 2025. Jala konseling padidion nabadia di Patupa di hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 pukul 11.00 WIB. Maringanan di Gereja HKBP Serpong. Songonima soarani titing sedarion pakobasion parhepengon dohut warta pembangunan nasumikop tajahama di warta jemaat dohut warta keuangan naung disagihon di ganup grup WA WIK. Moliate. Upasata matik itu amang ketua Dewan Diakonia. Oras ma dihita salurna amanginang saat maita sonari tu napasaton ulus tu ruasta nong marumur 70 tahun ima dalan ni hai pason na pinasat ni Tuhan Tuhamu amanginang
songon natar surat di buku Psalmen 10 ayat 10. Alani ujo hama guar munamang nang romamu tujolo. Napar jolo inang nyonya delima boru inang nyonya deli empu bolon boru silitonga tanggal 1 tubuh 2 Agustus 1950 tolu sian wek Ebenezer. Paduaon amang situa asbet manulang tanggal 1 tubuh 12 Mei 1955 sian wek Bethlehem jolo mamu amang natutua. Patuluhon amang situa Joni Bangun Situmorang tanggal 1 tubuh 15 Mei 1955 sian wek Kanaan. Pasatay matu amang padita. Iya, di hamu na tua-tua nami takas tutu di bagasan bason pasahaton ni huriat tematu hamu ulos holong parhitian ni tangiang di naung sahat aka umur dohot pardalanan ni ngulu sahat lobi 70 tahun. Partuhatan itu hatta di Psalmen 10 ayat 10. Ya hari-hari ni ngulu nami itap ni 70 tahun do. Tung denggama molo di iak sahat 20 tahun. Alai hatua do molo mardongan hangalutan. Jala oma akamang inang tangiang ihuria angiat molo tungasi rohani tuhata diudut hosa hangulua muna ditabai hai pason gajang umur nang akalas niroha songon padok ni hata ni debata di Yesaya 46 ayat opati sahat rodi hatu tua umi saya toktong doahu jala sahak rodina ubanon saya toktong doahu ahu do mabahesa ahu do mangabing ahu do madongani hamu asalo songonima padonganion ni debata manoktong di bagasan ngulumuna amin.
Songoni mamang inang pasaton ulos sianuria tuatama nama masuk-masuk. Tabegema Edde puji-pujian sen Korsolideo. Tapuji matuhata, mari dimeta buku Ede nomor 240 ayat 5 dohot onom. Dia selalu
dameni debatana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti ya hati-hati. Dohot pikiran nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Hatani debatan naga beturpuk jamita di minggu rogate sadarion ima natar surat di buku ni panulirang Jeremia bidu 20 sia ayat pitu sahat rodi ayat 14. Songonon ma didok hatani Tuhan. Rikotihamu huhut hasonangan nihuta habuangan muna nahubaheni. Jala tangyako kamuna sidatu Jahoba. Ay molo marhasonanga kotai. Marhasonanga ma dohot hamu. Songono dohatani Jahoba sebau debatani Israel. Unang olo hamu pao totoni panurirang muna. Manang pangaruding aka na di tonga-tonga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi aka nani ipi muna. Ai si pauto otodo na sinurirakon na sida tuhamu marhite-hite guarku. Dangau marsuru na sida ninna Jahoba. Ai songono dohata ni Jahoba. Molodunggok na 70 tahun ni di Babel. Ibatakku mahamu. Dohot pasit tongkokku tuhamu. Baga-bagaku na denggani. Asama buak kamu mulak tuingananon. Ainung ngatakas huboto. Sakap akan husakapi taringot tuhamu. Ninna Jahoba. Sakap hasolangat dotahe. Dada tuhamaguan asa aku mangalehot tuhamu ujung ni nahi nalunguton muna. Jadi pajojo mu maau uhut lau hamu martangi yang tuau gabe tangi honokku mahamu. Jala lua muna maau laus jupak kamu molo tung dilului hamu au siang nasaru hamuna. Jadi jumpa kamu mau ninna Jahoba. Jala mulak bahenokku akan terbuang siak kamu. Jala pa pungu-punguoku hamu. Sian saluhut bangso para begu. Dohot sian saluhut inganan haa bolongan muna. Nasai laon nahu baheni ninna Jahoba. Jala mulak kamu boanokku tu inganan habor hatan muna yan. Laho terbuang. Di sido yang go sahatna. Hamu karongan laho pangurahon pangatusiota taringon tu jamita godang di kebaktian minggu sadarion. Hujido mabahen judul ni jamitaon marhagogoon di bagasan parukilon. Takasdo taboto hobarto hatorangan ni tupuk jamitaon tongodo di bagasan habuangan bangso Israel. Jala molo natar guar terbuang. Ima kondisi na dau sian huta hatubuan hagodangan inganan jabu nasida. Tartaban abolong tuhutan ihalak gabe hatoban dang berkemerdekaan. Holang sian bagas joroni demata nagabe hataridaan hadirion ni demata. Na pasti dohonota molo nasana terbuang. Totu marniai menderita mengalami kesakitan pergumulan di tonga-tongani nguluna. Nah tapi sian hadirion ni bangsoi ubahenna terbuang nasida
Totu sahali alani uhum ni debata. Diaka pangalausion dohot dosa nasida. Lau songoni donang di pardalanan partikian ngoluta di Obaso. Jok-jok dohita mengalami pakilalaan ni songon bangso na terbuangi. Mengalami penderitaan, pergumulan, hahasiton. Bahkan Hobar Tuhatan deta nomor 520. Saya lering di tanah ok kita. Saya jok-jok dohita tangis. Par tangis do ape. Nah dihasianganon. Holso arsak sahit pe. Saya manosak dotok tong. Kan itu. Bahkan dohonot tama dangadok kita nasodung menghadapi parukilon, nasodung menghadapi penderitaan. Kan itu. Hidup bahen marhite-hite turpuk jamita sadarion. Naing marsiajar hita. Bohado asa margogo hita. Menghadapi ragam ni nama nosak kita di ngulutan. Menghadapi ragam ni pergumulan di nguluta. Alania manginang molona somal tabege molona yang masa halak marpesta ujuk. Totu istilah nasering tabege ima istilah tolu m. Molo jamita sadarion asa margogo na porsia urok mar 5 m. Na parjolo molo masa parukilon, masa pergumulan hasiton, didok asa manok tong mangula. Tetap berkarya dan bekerja. Godanggo halak alani pergumulan gabe masohot. Gabe madeli adang yau be mangulahoni ai songu ban ai tonggo ko gabe marukili ba inna menyerah gabe berhenti gabe pasif to emak mardos dos ma songo si maruna punap ai tong do mate ai tong go song song no ngulunin na dang adong bakirimon na gabe sai songoni. Tetapi justru ketika orang Israel terbuang di Babel, danggabe pakirimon nasongoni madang danggabe ajaran nagabe menyerah di dok. Bahkan molo taulai majaha aka amanginang mamukasyan ayat 4 tung takasdo soso asa mangulai melanjutkan kehidupan di dok tunasida. Songrodo hatan di Jawa sebab debatani Israel tu saluhut naung terbuang aka dia buangan sian Jerusalem tu Babel. Pauli hamu mabagas laos ingani hamu jalapuk kamu maporlah laos pangak kamu maparbuena buat hamu maparopuan bae jol mamuna asa tumubuhon anak do boru hamu. Pauro kamu anak muna dohot borumu, boruho kamu borumuna. Asa tumubuhon anak dohot boru nasida. Asa sopar kamu disi jala orang ngoru bilangan muna. Artinya seberat apapun persoalan yang dihadapi jangan pernah menyerah, jangan pernah berhenti untuk tetap bekerja, untuk tetap mengulang di bagasan Tuhan. Bahkan lobisiani didokon rikoti hamu huhut hu hasonangan ni huta habuangan munai. Kalaupun sepertinya apa yang dikerjakan tidak berbuah bayako kita mah marhua masa sitong ngahita mamikiri huta hasonangan ni habuangani nama ninda sita nama bain na sudeng gatu ita aleko pikir honoton hasonangan ni
Justru dok ay marhite siani gabe marhasonangan ma dotam. Nah, omana para jolo si piopota. Paradigma berpikir nasale dengon mororo parukiron tole maksami lujanai. Tong domate ini gabe menyeradang ombe. Tetapi kata firman Tuhan hari ini berkata, tetaplah bekerja, tetaplah berkarya. Mangulama tuktong. Nah paduahon marsihohot. Uju di bagasan parukilon, hasosahan, pergumulan, namuramuraan jol maun liu. Namuramuraan jol maun terpengaruh. Jala di situasi nasi songonido, murah-murah mapar, roha, pikiran, hapor siaon nang parto dion di jol. Situasi ni bangsa Israel di habuang Babeli nama naon na haciti Peter tinggil do si pareon nasida di hata niya kapanu ilang para gagak tole ma sabar ma satokye dohamu di sininna atau lema ninna na deba muse ay tole ma ngaya bulok ko debata be amudang lang belapatan na martangnya kamu ay hamu beatong na jahatan ninna kan ujung ngagrangi boto na si debe mamikir hodok mangulahon aka aha na dengan manang aha na patu. Gorang ma di pasukuton nang tuaka. Nau boto ni narohana sida. Akaraja panukunon. Baka termasuk dia ke manukun nibi sudi. Nah, tudos doya manginang. Songon isara ni halak namar sahid liling. Nong renge, nong martau tahun marsahid dan ramanu. Ngamarubat tu rumah sakit A, marubat tu rumah sakit B. Ngamarubat tu dokter An, tu dokteron dan ramanu. Kan? Wala roha tani dongan na ila bunga. Ito medah lu jane motor semarubat. Ibu tanami ang budaya tu na jagoin na. Sangulus de malum benna. Teratak bukan itu lemedah beta mak lama itu idi utang muna bisa ngomong 1010 jago udah indah kan babe tamak indah hatok bilau rope dongan nama doe yang boy songonida salah dui anang mah bahkan kadang kala firman Tuhan juga diperalat itu lema ai hatan itu hani bemadok marroha mau marbisuk mau songonulok indah kan hola nulok ngede bati tiup Airang dohot marroha songo darapati. Murado. Ragam bohama cara jala murado tergoda. Asa manimbil sian hapor sian. Dalam malua sian hasok sahat do penderitaan nih. Dan memang pada umumnya si pareota matata pikirata sai pitor hatokbo tinggil diaka barita natarajumi halwaun nang peso apala si tong dalan termasuk dohot pasukutto dinipi diutanami na jo langgo ama basay pa sa anak na hatok modong dungi manuk nay ahani bimin na molo sumar nibi oto maho asal na modong buha pehoin na dunia hamuse bani bini taksir ba tuahain na badade bahalaki ngabote ti manangai jok manukun gebe olo lilu amangin ang ido na paduahon molotung pe rongom paru kilon sitaonong marsiohot ma dan gabe lao tu dia alai marsiadu marotu gareja boha sa marsiohot hapor siautai imana paduahon napatoluhon marhabengeton bersabar. Memang boy do honot tahaci alai ngotti tamasongon hatan itu hata di bagasan of bason
Molodung gok 70 tahun di Babel. Ebatakku mamu dohot pasit tongokku matuamu baga-bagaku naringgani asa mabuah kamu mulak tuingananon. Bahwa mungkin kita bisa saja menderita bergumul menghadapi kesulitan, tapi ingat, segala persoalan itu ada masanya. Ada batasnya. Dan salelengnya halak marukil. Dan salelengnya halak marsitaonon. Adonggo obasna malua kita siani. Molotung jok-jok mengadopi parukilo. Alina bargati-gati be. Malua sian persoalan A, persoalan B. Kan na bargati dong. Ala ingot tita adonggo obasna. Ala ni di dok marhabenge itu sabar saja. Ya. Tudos songon aka keluarga. Nama kiri misalnya diaka hagabiun, ya bersabarlah, bertekunlah, itu tuh. Ala yang ingok ma aunggo obasna, pasau tong debata kabaga-bagana, dan janji Tuhan tidak pernah tidak ditepati, walaupun kadang-kala dan hobar turohado pikiratai. Tapi yang pasti adonggo opas natikina pasautun di bata baga-baga naik jala de bata sadiri do namangula berinisiatif bekerja menyelamatkan dan meluputkan kita dari segala persoalan yang kita hadapi. Napopaton marpakirimun berpengharapan bahwa di balik segala pergumulan dan penderitaan itu pasti ada hal yang indah yang mau Tuhan nyatakan dalam setiap kehidupan kita. Jalaido nanidok ni Tuhan tadi bagasan sadarion bahwa dakya adong dangdung adong sakap hamagoan napi natupan debata tuakana ni asianna tuakana hinangolongan. Rancangan Tuhan tidak pernah rancangan kecelakaan bagi orang-orang yang percaya kepada Dia, tapi selalu rancangan damai sejahtera. Nampe mungkin suhar di bagasan rohata bahasa mengasa songonon bahasa songonan, tapi ingat semuanya prosesnya menuju kepada damai sejahtera yang mau Tuhan nyatakan. Bahwa mendung itu tidak selalu kelabu. Kadang-kala di balik itu ada pelangi yang indah yang mau Tuhan nyatakan di dalam kehidupan kita. Kadang-kala di balik penderitaan dan rasa sakit tidak melulu membuat kita akan tenggelam, tapi kadang-kala dan yang pasti ada suatu kenikmatan dan keindahan yang akan Tuhan nyatakan dalam kehidupan kita. Jala pakirimonido mabaik kita margogo lahu mengadopi nahatsit di tengah-tengah ni nguluta. Tanpa pakirimon mardos-dos dohita dan margogo hita mengadopi mamulus akan apa itu alayalal adong pakirimon karena kita melihat rancangan damai sejahtera Tuhan yang akan dinyatakan itu mah baik kita lebih semangat tole mah utau mohon satu kinari naulina dinggan tudo songona kaya anak kota na marsikola marhacik di jumulo ale dum sun soy nama ulina wi marparbuedo lo janai. Jadi alania mangina napopata di pangido tidak kita asa hokma marpakirimon bahwa rancangan Tuhan yang ditetapkan bagi kita tidak pernah rancangan kecelakaan tapi rancangan damai sejahtera. Napalimahon martangia. Dian boy do dang apala gajang be taringotan
taringot tu na martangyangon. Ala memang sir-sir do hita nang mangatusi taringot tu na martangyang. Adong tahe na sumaboto martangyang iso? Adong go? Na adong go. Ngauro marukilak ke situ tadi apalagi partangyangan. Ala na pasti kaya ita martangyang. Nga bete amang adu siya mujo. Nga. Unang songon na dihurian na yahu basi kami. Adong ko sa hala amata naringga sa tu pertanyaan. Alai jut malang sering terlambat. Pasti doro ale terlambat mamaton. Jika sehari Roma ibana pertanyaan dungsun pertanyaan. Udah amang. Ai sojo. Amang terus doro pertanyaan alai. Masa saya terlambat amang. Na repot amang sakarejo. Niku. Nah memang pada dosong dia do. Ada nggak mang? Ay nga tiwa oro to nga walu nga sa ataw di isonin na. Terus dosong di jampi do nga berangkat taw. Do nga walu nga sa na. Aja bahasa ang terlambat. Ay na si Panginoon sa tokin mangulo ninna. Ba pay mared de jo akadongani bar. Oh lo bahasa pa soni. Ida mang jolo mared de jo baru masuk kawin na. Aso nang ipili to martangiang. Yun na. Alana molong nga masuk iban akan amang siya nung martangiang atin na. Baraku wa teman amangin na. Alay molong nga masuk kan ngay ipili talahi be martangiang kanina. Wita yetenya. Emang gurang gosong ni ate. Toy ma inang opusitali ma jom betangiang. Au nang mamang. Atika kat sama takwin na mo se. Aso binoto hubungan ni kasama ata na martangiang kan. Gurang gosong ni. Dan itu sebabnya seurok lakin dan apalah hal na aneh na martangiang alai gurang go ita maul mangatusi taringotu na martangiang. Buasa alai buktina gurang go ita murah-murah madele. Gurang go ita na murah madaru uju mengadopi pergumulani HP sasitong na jalaido unok ngihita jamita sadarion pabua tangiangido gugu tangiangido gugu ta di Jakobus 5 ayat 10 di dok margo situtudo tangiang ni partigori molo dia berjuang bahkan di epistel tarakin di ulaon aposteli horam martangiang si Paulus do si Silas Peter lo lalo tanoi lalo hurungani buka pitu ni hurungani dot nasa rate namangi nasida buka bayako kita mah gogo ni tangiangi. Dan itu sesungguhnya dan hampir semua kita yang berkumpul di sini sepakat bahwa doa itu berkuasa mengubah segala sesuatu. Alai buasa jot sahira naso maralus tangyang ta. Buasa jot sahira naso dibege Tuhani tangyang ta. Buasa sai jot tapak kilalahon sahira naso pas tangyang ta. Odo persoalan. Apa takas di Matius 21 ayat 22 di patik naung jinani amang situ mana lu nakin paragedda nasa na pinangidomuna di bagasan tangiang do telekele poso marwa muna calon muna do kan. Bayangkan begitu luasnya cakupan hal yang bisa kita minta dari Tuhan yang akan Tuhan kabulkan dan berikan. Alai gua sedang majalo hita. Di buku di Jakobus di dok martangiang do hamunian alai dang majalo puasa. Ala salah tangiang muna. Aina lain pas suasa orang muda do nasa na pinangido muna hobar tu hisap ni daging muna. Banyak kita berdoa
Tapi kita tidak tahu bahwa apa yang kita minta itu hanya memuaskan hawa nafsu, hanya memuaskan keinginan kita tanpa memikirkan apa yang mau Tuhan kehendaki dalam kehidupan kita. Itu ban. Namanya Muse, martangyang dohita, alay dang rade Tuhan itu mangi hotang yang ta. Dan jumpa kita Tuhan ala buah. Ala dan sian nasa roha kita martang. Jojo tangyangi sahira sabing, sahira mantra ate. Malamangan melatih Tuhan pas-pas manganon amin boduton. Akan itu sahira na jampi sabing kan? Itu tanya kenapa so? Bila perlu, aminlah Tuhan. Tahu apa yang di hatiku ini bukan? Itu banget dong. HP takas di bagasan terpuk tahun. Ada suatu kepastian yang mau Tuhan katakan bahwa Dia senantiasa berkenan mendengarkan doa dan menangi hutang yang tak. Jadi pajo muna maau huhut lau hamu martang yang tuau gabe tangi honokku mamu. Jala lulua muna maau laus jupak kamu. Alai tanda kutip. Molotung dilului hamu au sian nasa rohamuna. Nah ini di sini garis besarnya. Sian nasa roha do kita martangnya. Sangona roko ni di pertangyangan mengulai ditaringo di mataringa taringo tu tangyang. Buado martangyang ngamangin na asa boy hibul roha martangyangin na. Wingot piado tiki ada ngapala tiki baru-baru tema SMA do piado. Piado martangyang laumudum. Ngagudak wingot akado ngaku pe nasedak kutadangi pe wingot. Akana dua-dua pe wingot. Martangyang mau. Apela terpodum aku woto diamen na. Baya ko kauma. Senna saro harape bergejeng-gejeng ngutangnya aku. Senna saro harape. Dan bahkan banyak kita berkata tuh, amang dang itang yo Tuhan itang aku. Eba anda duduk kapak kilalaku, kuda duduk, na kuda ngaparo kilo. Ngamartanya aku, unga. Pigihan, penatare benyanin na. Kalau sehari itu biar martangnya itu baru mutu Tuhan. Kan itu persoalan nah. HP di Matius pitu ayat pitu di dokon pangi doma saina lehonon nado lului ma saina ju pangat do tuk tuhi ma saino kopan. Bayako kita ma manuk tuhi ya do hola perjabu isa mo manuk tuhi tok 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 dakola pituna. Jadilah hey perjabu ramu inna. Saya ada saya di dua hari kan itu nama luktu. Mengalului. Mago HP ku ini mago ison. Saya dah olah songoni berikir do di torini bangku hijanga do tangan nial ang itu po HP ku inna. Ini itu nama mengalului. Sudah lului. Kan itu. Songoni dorang mengido. Moro selesai elek muse. Muse. Bohama se leon. Tuduh semua danai marado pun natural nakan. Pak, beli dulu sepatu futsal pinna. Para heon noangin na. Kalau saya lido napora inna. Romo saya mau ngesuk nai. Pak beli lah. Berkanteng aku inna. Ganteng minna. So nai muse. Ro. Ngalu jawab inna. Dia dapol ho inna. Dapol jo. Itu sepatu futsal udah inna. Saya harus sepatu minna. Mula saya bapak naik sudah sekerejo. Ngamu wasopa. Buat jatah subah inna. Oh pak nak minum pak. Ngamu wasoina. Itu sepatu futsal udah inna saya. Bayar aku kamu mah itu namanya itu. Mangelek terus. Oh kalau saya ngau tanya aku namang. Alelah saya begitu hari. Bah. Saya hero homo kumadan. Ledang. Namanya itu mau warna Tuhan. Asirham. Menugo tanyako, botari tanyako, sugo tanyako. Itu banyak istilahnya kadongan. Pengidu masana leonon nado. Moldang di leo rapuk inna. Kan itu.
Salah do mangarapok Tuhan ini dambah. Si Jakob marsirangu do suruh-suruhan itu Tuhan ini. Paluawin na suruh-suruhan itu Tuhan. Dang, dak paluaw. Sojolo di pasu-pasu huawin. Bayangkanlah. Itulah yang mempergumulkan doanya. Tuhan, aku enggak putus berdoa terus menerus kepadamu sebelum kau kabulkan. Ini juga libawon. Tema, boleh pein nama kan? Lianon nama to. Alani amangin ang tungguranggo, bidanggo, definisi pengatusyon ni tanyangi. Alay tayo tanyangi do hanguluata, haguguota. Boy do macam ragam akan namasa di nguluta. Alay marhiti tangyang, marguguhita, mangadopi. Gabi marlas ni roha mahita di tonga-tonga ni nguluta. Amin. Artanya mahita. Mauliate madiho Tuhan. Ala dinggan basa dohot as ni roham. Na toktong madongani hami terlumubi di minggu nabadia. Nunga sun hutangi hami atam. Na manugiho kami. Asa marsiajar. Marhite-hite na toktong mangula. Marsihohot. Marhabengetun. Marpakirimun. Dohot martangyang. Uju mangadopi ragam ni parsirang buton ningul. Penderitaan di tonga-tonga ningulu namyon. Asabuy hami tolhas mamulus salukna. Margogo jala marlas ni roha. Atau ngasih roham Tuhan. Urupi hami maka nguluhon hatam nabadiyai. Pakai mahami dadaholan pasu-pasu di keluarga nami. Alai tuhum aliak kami. Di dia kami maringanan dohot nutuna somana dahodope. Pasu-pasu mana kuriam. Satoktong marlas ni roha. Mangulak kasulonna. Ditongan yak kaulaun. Dohot disudena kana upatu pahami di huriam. Asbahin hasang ngapot di guarmon nabadia. Mauliate madiho. Ale Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata tapapung uma peleata lau suhu maita maride.
Tatangiakon ma peleata tuadupan di mata martangiang mahita. Ali di mata manami na di banua gijang. Hodo harorwan ni saluhut silehol-lehon nadinggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasahat kami masian na nilihon mituhami pilihan nami tuho. Saya jalo may gibe uap na khusus di jolong. Paso-paso may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati pulhon harajon mo itonga-tonga ni Uriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordimi. Asalam hutan dami. Godang ni silehon-lehon mituhami. Asalam kir-kir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Aliyaman namin na di banua gijang sa ipinorbadiya magwarmo sa iro maharajanmo sa saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sa daron hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan unak kami tugion tu pangunjunan palua mahami sian pangago ayo mulak mahamu di bagasa dame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sodakot Tuhan debata ma buhina tuho jala asima rohana medaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutoddi munabe amen. Amen. Amen.
makna Parahyon HKBP Serpong tahun 2025 ini adalah untuk membangun kebersamaan, mulai dari anak-anak, orang dewasa, orang tua di HKBP Serpong, dan juga momen untuk membangkitkan semangat persatuan, persekutuan di seluruh WIK dan di seluruh kategorial. Ya, kita berharap melalui Parahyon tahun 2025 ini kualitas pelayanan di gereja kita semakin meningkat, dan tidak hanya kualitas, persekutuan jemaat juga semakin baik dan menjadi stimulan daripada yang dilakukan oleh Parahyon ini supaya merangsang, membiasakan diri aktif di dalam setiap kegiatan. banyak sekali ya perlombaan di tahun ini. Di awal April kita sudah awali dari kegiatan launching Parahyon yang menurut saya cukup meriah, lalu dilanjutkan dengan rangkaian kegiatan Paskah. Dan berikutnya nanti akan banyak perlombaan, baik perlombaan olahraga, seni, antar week yang akan kita lakukan. Ada festival core, vokal group, olahraga ada volley, futsal, dan lain sebagainya. Mungkin yang bisa saya sampaikan, di setiap perlombaan akan ada hadiah bagi pemenang 1, 2, dan 3, dan kita akan menghitung klasemen pencapaian setiap week. Jadi nantinya kita akan tahu week mana yang mendapat nilai tertinggi dari seluruh perlombaan, dan yang mendapat nilai tertinggi nantinya akan menjadi juara umum Parahyon tahun 2025 dan akan mendapatkan piala bergilir. Jangan kendor, menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Tuhan Yesus memberkati.